Taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ou te manatu ua togipa tauliave i Lona alofa ma Lona agalelei, taitaiina mai le soifua manuia o Samoa le atunuu pele, ia ma lau susuga foi i lenei taeao. Malo le, malo le usu, malo le tautua Tiatia. Malo, malo le soifua manuia. Faafetai ma viia le Alii, taitai mai lou soifua ma sou ola vaivai i lenei taeao le Aso Gafua. Ia, ua fai foi ni ta feiloai i lenei taeao. A na ma le faaiuga o le vaiaso i lau, lau susuga. Lelei, lelei mea uma, aua o Samoa ia e tatau ona ready, e tatau ona sauni e tapena le le umu o le aso, o le aso, o le Aso Sa. Aso Sa, i, i. Tulaga la, tulaga masani, ioe. Ia. E usu i le maketi aemaise i'a, se i'a e fai ai le filiga o le taeao o le suaia, ia faapea foi ia fuafuaga talo, ia po o ni fai foi e tapena ai foi le suavai o le, o le Aso Sa. Ke iloa la lau susuga alii, ou te iloa la oe alii Davey ua ua le toe maua le mea foi lea o le taulaalaa i autafa o le malala ola i autafa o le gaumu. Ia, o le uiga ua masani foi la Alofi Vaea taua le ku i mea vevela. Ua masani ia. E o le mea lea ua le gata i mea o malala ola. I. A maa ola. Oso ai luga. Ah, e mea e fai fiki foi e. I, i. Ua e tapena i lalo mea o maa foi. Ah, Ia, a savali ai. Oh, ia, oh, ia, oh, ia. E kapili am savali, ia, kapili am savali i luga, ia. Ia, Ia, o le manaia nga o le tapenaga o le umu, a mu, a mu. Ah. Ia, ia. Manatua foi la le faafesagai ma, ma le aasa mai le umu. Ah. O foliga, o le tino atoa, ua matuai fitoai ia ma le vevela. Ah, e o kala toeaiina ma, ma tatou matua, tiu i ai foliga. Ah. I, i. A faalogo la oki le vevela, tiu i ai. I, i. Faasaga i le vevela. Ah, ioe, o le tautua. Tautua. Ah, faigata le tautua. Ah, Ngā kongu ala, ngā kongu ala. Ua e pei o le ala i le pule a o le tautua. O le upu lava le, le kulikuli, le kulikuli o le atunuu. Ah, o le ala i le pule o le tautua. Lona uiga, a e le afu i tua, a le a velasia ou foliga, a le mu au vae, e le mafai foi ona e saofai i luma o le, o le pou o le pito i luma ma le pou, po o le poukala o le aiga. A sa, sao lelei, sao lelei saunoaga a Tiatia. Leaga o le mea lea e i ai i suafa matai, a, e le faapea e fai loa suafa matai ona ta lea tafaofao. A, Ngā kongu. e ui lava ua lea na fai mai, e ui lava ua lea na, lea na aumai le faamanuiaga a le, a le susuga i le faafeagaiga ia te au. A, I, i. a uma loa ona fai lau saofai, na alu loa lea, tiai mea uma, tiai mea uma i tatou le nuu alu tafao. Alu tafao. E ui la, e ui, e ui i le faamanuiaga a le, a le susuga i le faafeagaiga, ia e faafetai tele lau susuga e tauaga, tauaga utu i lau utu o le, o le tautua. Tautua. Ah, ah, tautua. Manaia, ia, manaia tele o lea ua, manaia nai vaega amata o le tapuakalame lenei taeao e toe tilotilo i ai ma tatou toe foi i ai i le tautua e pei ona i ai. Lafo atu le ta tapusaga muamua. Ia, ua faatu nei ua maina, ua tatau ona amata ta polokalame. Round one. Te tia o lea sa ma talanoa ma le tagata igoa ia Joe Kyle. Ah. O nei tagata e vaai ai o se pei se palagi. I? Ah. Pei se palagi. O le tagata la ia o ngā le falekolegi o le falekolegi o le Joe's Gym. Ae o le mea ala ai ona ou fia talanoa nei tagata ona o ona mafaufauga foi e fai pisinisi. Ae laitiiti le tagata. Ia, ia. O le alii pe faatoa 30 ma ona tupu ona tausaga. Ah. Ea na ma talanoa foi la i ona olaga mai Amerika, sau ai i Ausetalia, sau Niu Sila, ia, toe foi mai totonu o Samoa. O lea la e, e le gata e fai lana falekolegi, ia o ia foi lea e faia moli foi e, a, kau moli foi emoemo, a, e le gata i mea o, mea o siva, siva, mea o koniseki, ia ae mea foi o kama foi e tau faa-nice ai ia taimi e fai ai ia le faapoipoga. Manaia tele la le taumafaiga a sina foi alo o le tatou atunuu. Ah, ia pe a faapea o foi nana taamilo i nisi foi atunuu a nau toe foi atu i Samoa. Ia o lona uiga o nau toe foi atu e fai lana tautua, ia aemaise foi o le toe tilotilo mo tupulaga talavou foi lea, o la ua tilotilo, o le a se mea manaia o lea o le a toe foi atu ma nei alo o le atunuu. E sao lelei lau, lau saunoaga Tiatia, ona o le tulaga lea i ai, aemaise ia, ia augatupulaga, aemaise ai ia tupulaga laiti, e pei o tupulaga e i ai ia le uso lea e talafeagai ma tausaga e i ai. O le toatele o tatou e, La e i ai le faamanuiaga a le Atua. La e tele le faamanuiaga a le Atua. Ia la e faatalitali ia foi lele seiloga e atonu o tulaga pei o le tulaga foi lea e tatalo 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 lona uiga la e faapea e sau le Atua e a foi lea aumai le manuia. Ia ae tatalo lava ma alu e sue le manuia. Lona uiga e tau, o le manaia o le vaega lea, o faatasi le tatalo ma galuega. Ae le faapea na o le tatalo ma nofonofo. E tatau ona tatalo ma migoi. Aua a tatalo ma nofonofo, ia o lona uiga o le tali foi lena o le nofonofo. Sa, sa, sa lelei. Ae a, fai mai le tala a le isi loomatuaga, i lona toalua, na tatalo, tatalo le toeaina e fia sau i Niu Sila. Talo, talo toeaina. Ae le sau le toeaina i Niu Sila. Ma le toeaina, ua ou fiu e tatalo tele i Niu Sila. Fai mai le tala a le lomatua, manatua la, na ala ona le sau le toeaina i Niu Sila, e le, e le iloa e le toeaina faia mo tali mo fesili faapalagi foi le interview. Oh, sure. Ua fiu la lou matua i le toeaina e tatalo le sau mai le tala a le toeaina lona toalua. Sole, fiu e tatalo ke le alu i Niu Sila. Tala lou matua, leai tatalo ma e migoi. A o le alii o le na e amata ai na e ganuganu ma e fesili po o a ia fesili faapalagi foi le interview. Ae le o faapea lou fia tatalo ma e nofo. O lona uiga la o le tala a lou matua, alu o le fesili. A, fesili. Po o a koiga fesili e tali mai e sau i fesili e lou alu i Niu Sila. Ae le faapea lou tatalo ma fia alu i Niu Sila. Ia o le tali, e ke toeaina i Samoa e ke le alu i Niu Sila. A, lona uiga, tatalo ma migoi. Aua e ta te manatua ai ia i aso ia i tulaga faapena i tagata e fai interview foi ia Niu Sila. Ia, ia. Ia aua e lei, e moi lava ae le toatele nisi, aemaise la tatou nuu i tua. Ia o le mea la sa fai e isi tagata, sa fai le tulaga foi lea o le tilotilo i le faata. Ia. Tilotilo i le faata ma e tago lava toe fai lau fesili ia. Hello, hello boy. Hello girl. What's your name? Pei o tulaga na ma mea tokia sa fai e tagata i aso ia. Manaia, o e la le manaia tele o ngai kia. Ae faapea foi la e aoga mo lenei taimi. Faaaoga mo lenei taimi pe a faapea ta te musu, ta te alu, ta te fesili se isi. O le vaai a le faata. What is your name? My name is Faata. Ae sa, ae sa lelei. Ua faatonuina ai ua faualuga, ua tatau ona amata le talosaga laloa. Round 2. Tiatia, o lea sa ma talanoa ma se tasi o faafeagaiga i le nuu lea o Lepea. O lea e le o mautinoa mai ia le aso, a o lea e fuafua e fai se faatasiga foi lea augatupulaga. Atonu e manaia foi lenei faamoemoe, atonu ou te alu ou te faasoa ai foi ma ave foi se feau taua mo augatupulaga, aemaise ia luitau o lo o feagai ma latou i lenei vaitau. E a sau Manaia. Sau manatu i lea tulaga, Tiatia? Tilotilo i ai lau Afioga Faumuina i le vaega lea sa e tautua i nei. Manatua o le sa avea lau auaunaga ma lau tautua foi lea i Falekoleni. Le gata le iloa atu o nai fanau aoga, tupulaga talavou, lena o atu e fia iloa fusu, ae sa maua le avanoa na faasoa i le amio. Maua le avanoa na e talanoa. Lona uiga la, tele la le avanoa na e talatalanoa ma e faasoa i tupulaga talavou i fafo mai o Samoa. E aoga tele lea mo tatou i fanau Samoa. Ia, e moni lava na e tatou te vaavaai lava na e maua le mafutaga a fanau ma matua i le tele o taimi. Ia ua i ai le suiga. Ua i ai le suiga i le taimi nei a Davey o lea ua, Tua o lea ua i ai se tamaiti e fai atu loa le matua, oso i ai. Fai atu le matua, oso i ai. Ae manaia lena. Sui foi se faalogona, sui se lagona, sui le leo, o le a momoli atu ai. Ia, faalogologo foi matua po o le a le ituaiga sikaili e aoga ai mo le taimi nei, e kiliva ai le avega o le feau i fanau e talia gofie e fanau. E sao. Ana i ai, e sao lelei lau saunoaga Tiatia, e i ai le tasi foi o alo lea ma te kolegi i le taimi nei. E fiafia le alii e kolegi foi lele, fiafia le alii i le fusu. A fai atu, vaai, o lea la a avatu le avanoa e kolegi ai. Ae tasi lava le mea lea ou te manao e te oe e te faia mo au, o lou usitai i ou matua. Aua o lea ou te faalogo e te le usitai. A faalogo i ou matua, a o a mea o lea e te fiafia ma e manao e fai kolegi, pei o lau sipili lea e te fiafia i kolegi, e le a foi e te le tuai mai, ae on time lava. Fai atu, e tau foi faapena lau attitude i o i lou fale, po o le faleaoga, faalogo i ou faiaoga, tama lelei, aua le faamisa. A e sau foi i Kolegi, faapena foi. Ia tutusa uma lava mea uma e te alu, e sui lau amio. Vaai le taua la lena o le avanoa. Le ua faafofoga le tatou atunuu faalogologo, aemaise tatou ia Samoa, tatou aiga ma Samoa. Lea la ua, o i la i avanoa ia, le gata la ina e faasoa i tula i totonu o le gym, i totonu o le gym. Ia, a o avanoa foi na i mafutaga tetele i avanoa i totonu o ekalesia. Manatua le lau mai atoa le toatele o tama fanau ekalesia eseese. Ia la latou faalogologo. O se avanoa taua tele lea mo tatou alo ma tama fanau ina. Pe a maua avanoa e le tele o ekalesia. Tele o ekalesia. Ia aemaise foi tatou i Salafai. Ia, e kau, e le kau nga faagalo le motu fai mea mafai. Salafai aulelei. Salafai aulelei. Salafai lelei. Salafai aulelei. Ioe, Salafai aulelei. Ae atonu e fai aso le Atua, atonu o nisi foi fuafuaga na mo le lumanai. Ia e a foi e faasoa i le tatou nuu tele o Salafai. Ua faatonu nei au Alefosio, ua tatau ona faauma le tatou polokalame round, last round. Round 3. Ia, Tiatia, ia, taatia atu ia i lau susuga amata maia se ta faamalosiau mo lenei vaiaso. Manaia, e i le faamalosiau mo tatou i le vaiaso lenei. E maua mai le Salamo e 123. E ui lava na ou savali i le vana o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga. Aua o oe ta te faatasi ma au. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafana ai au. Ua vaai. Lona uiga, tele mea tutupu o le olaga lenei. Tele ia mea o lea tatou te vaavaai i ai, o mea e ono afaina lo tatou ola, lepetia ai ia mafutaga, ia ma mea foi e tau faafefefe le tele o taimi. Ae manaia la le tagata talitonu moni i le Alii, fai mai, e ui lava na ou savali i le vanu o le ata lote, ou te le fefe lava i se mea leaga. Ia aua o la e au le Alii ma tatou. O le luitau foi lena mo tatou i aso uma, aua ne i tatou fefe i mea a le Alii o le lalolagi. Ia tatou faamoemoe faalagolago i le Alii, fesoasoani mai ia te i tatou, le tatou vaivai, ia ma le tatou le atoatoa, ia ae faatoa e le Atua ia mea uma ia te i tatou. Manaia, manaia lau faamalosiau nei vaiaso, aua a ta tilotilo foi ita i le polokiki o lea e i totonu o Samoa, ia ua ese tala ia e avatu i fafo, avatu i fafo ua pisa Samoa. Ia ae e pei lava o le tala foi lea e taaalo lava tama o le ause. E toe foa ai la le mea lea ma mea. Manaia. E pei la o lau faamalosiau ona o tulaga ma mea o lea e tutupu, ia aemaise le augatupulaga, ia e ava i lou tama ma lou tina. Faamalevalevaina ai ou aso, tuuina mai e le Atua ia te oe. Ia e ava i lau tama ma lou tina. Tatou faamalosiau lena o lenei aso, aua o le a lou mei i i ma o, aua ne i galo ia matua, aua e faamanuia lava matua ia te outou fanau. Manaia. Taua ia o le faamalosi. Aua e le aoga le alu o le tamaitiiti usitai i le isi toeaina ma le isi loomatua o le isi aiga, ae le usitai mo, ae le usitai i le tama moni. A. Manaia tele, manaia tele nai luitau. O le taua ia o nai faamalosiau ia mo tau. Ae tasi lava lau fesili foi lea e tau avatu i lau susuga. O le a sau silasila i le taaloga foi lea a le tatou uso fusu lea ia te Opetaia lena i ai? O le a sau sau silasila i lea foi taumafaiga a le alo o le tatou atu. Lana fusuaga lea na mae atu nei. Manaia, matuai manaia. A foi e e tai tutusa foi lea ma le ma le ma taaloga ma si uso ia Shane. Ia aua o au ia ou te le i fia fusu ai ia Shane, e le o se tu, e le o se isi tulaga o faapea ua ou faapea o lau a ma a ma a. Ae ona o lau ita tilotilo i le level, a, eseese ituaiga level, a. Ia ae o le mea o lana ua fiafia au ia i ai, o la e talitonuina, o la e talitonu lava ia, si tamaiti lea o Naika, a, matuai talitonu lava e mafai ona malo ia, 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 ia Jai, a. Ia avatu foi la ia Jai, e leai e le talia i vai, aua e ua leva foi ona taumafai mai foi lona ia faamoemoe. Ia aua e pei o le mea lea na, lea na afaina ai lona auvae se i tulou. Ia ae fusu loa. Ia, ia. Ia, o pei la ituaiga mea na e le i oo i ai ia, ia si uso lea, mea o le experience, e le i oo i, e le i, e le i oo sona tigaina i tulaga faapea o lea na oo i ai Jai. E pei o le tulaga la lena. Ae o lau ia, lau au tilotilo i le taaloga, e eseese ia, eseese level. Ah, eseese level. Pei o le tulaga foi lea e ese lava le Prima 1, ese Prima 2, Ia. ah, e Standard 1, Standard 2, po o le Form 2, Form 4. Oh, ese. Manaia, manaia. Manaia, ia, o le vaega taua lena o lea ua aumai sou lagona aua o lea ua fai si misi ia te au i i ta polokalame mua. Ae manaia tele leaga e sao lelei lau saunoaga, o le tele foi na o tusitusiga i latou. Ia, e faatusatusa foi lele lua taaloga lea na i ai ma si tatou uso nei ia Shane. Ia, a lea la, a la sau vai lau kama, le soa lau kama. E la le level i, soa. Koe manaia. Manaia, Level 10. Level 10. Kusa e valu level a o le level 10 o ngai e. Ai seki. Kusa e ngā kama le valu, ai, o a level 10. Hook, apakaki. Level 10. Ia. Hook, ia, kaki, kaki, hook. Ia. Pei o, pei o isi mea foi ia i aso ia o fale, le fale, fale, fale kifaga o Saiga. Ia, ia. E migoi, migoi ia, mai whakaavale le paa. Moe whakaavale i runga. Whakaavale i runga. Pei o tulaga ngai aso ia. Ae, o lea ua faatonuina ua ane, ua tau ona faauma le tatou polokalame, tau foi na usu sitapese. Manaia, manaia. Samoa e, o la tafaavaelena, e leo o le tino, a o le agaga, afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. E te pisa loa, e te pisa loa, pisa loa, malelo mai, ava maina. Love you, Samoa. Love you, Love you, Vau. Love you, Tetia. Manuia lou Manuia taeao. le aso. Ia, faafetai, Thank manuia you, foi sir. lenei aso. Ia, soifua mai manuia.